Khai le, vawisun hin Palm Sunday-a ei lo ko hlak, ei Lalpa Isu Krista khawvela a dam lai khan rawngbawlna kil tin kil tanga a lo nei hlak a. Amiruokchu mihai hmusit le mihai endongna turin a hun tam lem kha lo hmang a. Nisienlakhawm Pathien meu hnuoia khawvel mihai ta dinga hringna thapa mi hung zawngtu chun Pathien Naupa ni zie inlangtirna dingin voi khat chu chawimawia Jerusalem-a ropui taka lut ni, vawisun Palm Sunday a na. Chu hmang dinga hi laia online service-a Pathien thu lo ngai dinga inbuotsaihai popo, a hmasan in rengin ka changtieng ban pharin in rengin chibai ka'n buk cheu a nih. Tulai mi tinin hril ngai lova ei hriet chu coronavirus hi hi a sen a siin ei buoipui, a hre naw pakhat khawm ei um ta nawh ti inla inkhel naw ni a. Hieng anga khawvelin beidongna le mangangna lien ropui tak el, rapthlak tak el a tuok laia kohran mihai, Pathien ringtu, mani biekin tak ngiel khawm hluo lum thei ta lova harsatnain mi tlak buokhai ei hrietin poi ei ti em em a. Bik takin vawituk hin Independent Church of India Secretariat a inthok khawmin thungaituhai, ei ram mipuihai, vawisuna message lo ngai phahai popo, in rengin chibai ka'n buk nawk cheu a. Chu khela hieng ang hun khir ei tuok hi tu ditthlanna khawmin a ithlang phak lo, tu ditthlanna le tu nuom dan khawmin a inuom lo. Natna rapthlak tak el le ṭibaium takin ei ram a fang vel lai hin mipuihai thlamuongna hi mihriem a hminga hotuhai khawmin ei pek thei chun nawh. Amiruokchu hieng ang natna hri inleng vel laia, ṭibaium tak el ei ram mipuiin a tuok laia, lungngai le mangang beidong kohranhai popo hnemna thu hi Secretariat team-a inthok khawmin ka hei puong ve a, Pathien thlamuongna mak takin a umpui ding cheuin ka ditsakna ka'n inhlan cheu a nih. September ni 11, 2010 kum khan World Trade Center, America rama sumdawngna hmunpui lien tak el building chu misuol tlawmtihaiin an suksiet lai khan America President George Sam 23-na hi tiemin World Trade Center hi chim se sienla khawm, Lalpa Pathien ei ring, a mi vengtu berampu hi a tlasam naw nih, tiin a lo puong a. Chuleiin chun vawisun hin hri le hrai inleng velin nasa takin mi hang hnawngin mi hang ṭhawng vel sienla khawm, a mi sandamtu Pathien le a mi humtu hi an hning naw nih ti hi ei hriet tlat ka'n nuom a. Ei lungngai lai le ei beidong lai khawm hin Pathienin a mi umpui a nih ti hi ei theinghil naw tlat ka'n nuom a nih. Pathien thu ei tiem hmain chu le inzawma ka'n hril nuom chu, kum khat lai khan kan sungin kan chengna ina boruok ṭha kha um ta lova, oxygen a um tak naw leia ka nauhai popo le thi hmun suola inluok bor bora kan um laiin, Pathien chu inhumhimna le hratna, lungin zing laia ṭhangpui vartu hnai zing a nih ti Pathien thuin chawp le chilin a mi thlamuong a, mi hnem a. Pathien kuoma kan khek suok chun Lalpa chu a mi dawn dingin a hmaw le a, a khekpa kei a lungngai beidongpa nek khan, "Aw Lalpa, vawizana kan ina thil tlung hi iem a na?" kan ti charin, Pathienin kum 6 liem ta a chanchinbu ka lo tiem, UP rama sinthawtu mi paruk chu rumin up tak el a, lungmeihawl an sem chawk a, an awi a, an rengin a thisan an lo um a. Investigation an hang thaw chun oxygen a um ta naw a, an thi ni ti kha an ziekna paper ka lo tiem chu, chu kum 6 liem ta a mi. Chu zana beidonga kan khek suok chun Pathienin chawp le chilin a mi hung dawn a, chu newspaper chu ka ṭawngṭaia mit kan sim lai zingin a mi hung dawnna a hmang a. Chutaka chun Pathien mi kei har a, kan insunga room inup taka umhai kha kawtpui kan hawng a, kan meiphu zal san ta kha ka thak dawk a, ka sie dawk a, Pathienin mi la sansuok nawk a nih. Chuong ang chun vawisuna hi natna rapthlak tak el zing le zan ei kuoma hung tlung thei hripui inleng hin mi fang naw ni, mi sir pha naw ni, mi tawk pha naw ni ti thei hrim ei um nawh. Nisienlakhawm ei insanhimna le ei inthlamuongna chu Pa Pathien a nih ti hi ei hriet kan nuom a. Chuleiin chun, vawisuna thuhril ngai dinga lo umhai le hi Pathien thu tawite online service hmanga thu hril dinghai lungril le ti tak zeta lo beisei le lo ngaituhai hin ditum taka Pathien thlamuongna indawng theina dingin ICI Secretariat team hmingin chibai le ditsakna kan inhlan cheu a nih. Vawisun hi Palm Sunday a na, Sielmat ICI Tuolsung Committee chun ni tam tak liem ta khan program a lo siem a. Chu laia program a siemna chun vawisuna Palm Sunday zingkar hi kei thuhriltu dingin an mi lo ruot a. Amiruokchu ei rama hripui inleng len zawmin thuneitu le ram ṭhuoituhaiin lockdown an hung puong a. Chuonghai chu Pathien thu ei hmu ang hrimin, mi tin an chunga roreltuhai thu thuin um raw se, ti ni lei khan, roreltu chu Pathien i ruot loin an um ngai naw ni leiin, hieng anga Prime Minister meuin thu hung puong el te hi chu kohran mipuihai khawmin sakhuona len zawm a ni chuong naw a. Chuleiin chun hieng anga lockdown thaw hi eini khawma fimkhur takin kohran ei mipuihai hi inhriettirna siem ei ta, tukhawm tuol suok lova mani in senga inkhum ding ti kha inkhawmhai khawm suktawpa la hang ṭhul hri dingin ei a, vawisun chena chu Pathien zarin mipuihai khawmin ei thu le hlahai inzatuin vawisun chena hin inkhawm khawm buotsai loin ei um tlang a. Amiruokchu chuong anga hun hmang thei lova ei um el ta ding am a ni aw ti laia ei hotu ministry department tienga committee hai chun online-a thuhrilna hi hotuhai le thuhriltu dang danghai chan hung semin mawphurna an hung pek a. Chu laia chun kei Palm Sunday ni tak thuhril dinga hun peka ka um hi ka lawm khawp el a. Sielmat kohranin a mi pek a, ka chang thei ta naw ding a nih tia ka ngaituo laiin, remchang takin vawisun ka hun hluo bit thei dinga ka la um hi lawmum ka ti hle a nih. Chuleiin chun vawituk hin Palm Sunday ni ni bawk a, Palm Sunday ei hmang zata ei hril hmei ngai lo chu sabengtung ti dam, a naw leh tumkau tihai hi a hmun hluotuhai an na. Lal Isu Krista le Jerusalem-a ropui taka chawimawia umna thu dam, Hosana ti hi Palm Sunday ni ei hril hmei ngai lohai a na. Vawituk hin chuong ang le inzawma kan hril nuom chu, Isu'n ieng leia sabengtung kher a thlang am a na ti hi a thupui innghatna dingin kan sie nuom a. Pathien thu vawituk ei tiem dinghai tiem hmasa ngei ei tih, hmun hni lai, Thuthlung Hlui hmun khat, Zekaria bung 9 chang 9 le chang 10-na tiem ei ta. Chun Mathai bung 21, Thuthlung Thar tieng ei tiem sa bawk ding a nih. Zekaria bung 9 chang 9 tiem ei tih. Aw Zion naunu, nasa takin hlim rawh. Aw Jerusalem naunu, inring takin khek suok rawh. En ta, i kuoma a hung ta hi. Ama chu mi indik a nih. Sandam a neiin inngaitlawm takin sabengtung chunga, sabengtungte chunga ngeia hung chuongin. Ephraim-a inthokin tawlailir chu sat thlang ka ta, sakawr chu Jerusalem-a inthokin. Chun indona thalngul chu sat thlik ni tang a tih. Chun ama chun hnamhai kuoma chun inremna thu hril a ta. A ram awp chu tuipuia inthoka tuipui chen, vadungpuia inthoka leihnuoi tawp chen ning a tih. Thuthlung Thar tieng, Mathai bung 21, chang 1-a inthoka chang 10 chen hi tiem sa ngei ei tih. Chun Jerusalem an tlung dinga Bethphage khuo, Olive tlang chu an tlung chun Isu'n a inchuktirhai pahni a tir a. An kuoma, In hmazawna khuoa sawn va fe unla, sabengtung thlung a kawla te le hmung in ta, sut unla ka kuoma hung kei ro. Tukhawmin in kuoma iengkhawm an lo hril chun, Lalpain a mamaw a nih, ting in ta. Chun ama chun hung tir nghal a ta. Zawlnei baua hieng thu hrila um ta kha a hung tlung theina dingin chuong chu a hung um a nih. En ta, i lal chu thuhnuoirawl takin sabengtung chunga, sabengtungte chunga ngeia chuongin i kuoma hung ding a nih, tiin Zion naunu chu hril rawh, ti hi. Chuongchun inchuktirhai chu an va fe a. Isu'n an kuoma thu a pek ang ngeiin an thaw a. Sabengtung le a te chu ama chun a chuong pha ta a. Chun mipui laia tam lemin lampuia chun an puonhai an pha a. Midangin thinga sawl hna an sat a, lampuia an pha bawk a. Chun mipui a hma tienga fe le a zuihai chun, Lalpa, David naupa kuoma Hosanna, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se. A chunghnung taka khin Hosanna tiin an khek a. Chun Jerusalem a lut chun a khuoin, Hi mipa hi tu am a na? tiin an inhning sup sup a. Pathien thutak ei tiem lang tahai chu Lalpa'n ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Vawituk hin pastoral prayer nei ka hang nuom a, mipuihai le a ram huopin kohran mi tu kohran kha kohran ti loin ṭawngṭai pekna nei ka hang nuom a, chu ding chun hun ei thuhril ṭhangpuina ngenna ni fawmin ṭawngṭaina lo hang nei ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, kan Pa vana mi, i lunginsietna zara vawisun kan ta dingin ni thar lawmum tak le mi belsa pek nawk hi kan lawm a. I hming ropui inpakin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Nikum kum tawp tieng khan tieng kan ta, China rama Wuhan khawpuia inthokin vawisuna khawvelin a hril hui hui el coronavirus ti hi a tawi zawngin COVID-19 tiin a hming khawm phuokin a um ta a. Chu natna hri leng chu indar peiin khawvel rambung lien lema Lalpa maktaduoi tel mihriemin an natna an lo kawl ta a. Chuleiin chun Lalpa ṭibaium tak natna hin tu insung khawmin za bik a nei naw a. Mi lien, mi lal le, mi pasie le, harsahai khawm hi a hnawl bik naw a. Lalpa, chuongchun mi tam takin chu natna chu an invoi mek a nih. Chuleiin chun Lalpa, mihriem hratna do thei an ta naw leiin kan thei tawpin ram ṭhuoituhai chun lockdown dam an puong a, ram mipuihai mani ina inthokin tuol suok lova, in a humhim hi Lalpa, chuongchun kan thei tawk a ni leiin lockdown dam hi puongin a um a. Keini kohran mihai khawmin kan inkhawm hlak nihai chen khawm hin khawm ta lovin, a tam lem kan him theina ding ngaituoin hieng hin sawrkar thusuokhai khawm chu inza intuoin vawisun chen hin hun kan hmang a. Kan beisei nek deia sawt lem hin lungngaina le beidongna, thla invaina in mipuihai lai hin Lalpa sin a hung thaw ta nih. Chuleiin chun vawituk hin aw Lalpa, hi lai hmuna inthokin mi tlawm tak el le hrat naw tak ni lang khawm, khawvel pumpui huopa nat tuorhai popo ta dingin ka hung ngen a. Lunginsiet takin aw Lalpa, thla invaihai popo le hi natna leia thina tuoktuhai dam, damnaw enkawl a um mekhai popo ta ding dam, a naw leh a enkawltu doctor le nurse hai ta ding dam, mihriem venghim dinga security force hai popo ta ding dam, roreltuhai khawmin ro an rel a, iengtin am thaw inla mipui khawvel pumpui mipuihai hi him thei lem ei ta ti ngaituonain, ngaituona tinrengin an ngaituo a, vawisun hieng chen hi i mi ṭhuoi an ta, lawmthu ka hung hril che a nih. Mi tinin kan sinhai khawm thaw thei hlei ta lovin, inchukna inhai khawm khar zoin a um ta a, office kai mihai khawm kan kai thei ta naw. Lalpa, chuong ang peiin hi natna hi kan buoipui a, khawvel pumpui hi inhning lui lui ni tina chanchin kan ngai le kan hriethai chu hieng hi lo ni ta. Vawisun hin thil dang popo neka a hretu le thaw theitu chu nang chau i ni leiin Lalpa, aw Sam ziektu chun, Lalpa chu ka berampu ni, tlasam naw ning a, a lo ti a. Lalpa, chuong angin nangma ang sunga umhai chu, berampu a neituhai che chun, aw Lalpa, thlamuongna mak tak el kan nei hi vawisun khawvel kuoma tharin hung puong lang thar nawk dingin kan ngen che a nih. Keini inkhawmna ICI kohran chau ta dingin kan ngen naw a, kohran pawl dang danghai ta ding khawmin kan ngen a, natna tuortu sung tinhai ta ding khawmin kan ngen a, thla invai taka beidong taka umtuhai popo ta dingin kan ngen a. Lalpa, nangma chu sukdamtu i nih, nangma chu doctor hai ta dinga doctor i nih. Chuleiin chun Lalpa, i mihai kuoma i thilthawtheina puong thar rawh tiin kan ngen che a nih. Aw Lalpa, vawituk hin hi lai hmuna inthok hin thil dang iengkhawm kan thaw thei naw khawmin, mihriemhai ta dinga fak le dawn khawm kan sem thei nawh, mihriemhai ta dinga a thlamuongna ding tawk khawm iengkhawm kan pek thei nawh. Nisienlakhawm aw Lalpa kan Pathien, nangma kuoma kan hung ngenna hi mi ngaithla pek lai mihai popon Pathien nangma ang sunga um hi kan himna ding tak a nih ti hre tlat thei dingin i mihai ta dinga kan ngenna mawl tak el hi mi pawm pek rawh tiin kan ngen che a nih. Hmangaitu kan Pathien dit tak el kan Pa vana mi, a chuong angin sumdawng mihai khawmin sum an dawng thei ta nawh, dawr neihai khawmin dawr an kai thei ta nawh. Kan ram hin economics tienga khawm tlaksamna lien tak el, tlakhnuoina lien tak el a hung tuok lai hin, Lalpa, nangma chu iengkim chunga thuneitu i na, iengkim chunga roreltu i ni leiin Lalpa, aw hnuoi le vanhai neitu chu Pathien i na, leilung hi Lalpa ta a na, sunga um po sunin khawvel economics in tlakhnuoi tieng pan sienlakhawm, nanga siemtu chu i tlakhnuoi naw a, Pathien nangma chu i la danglam naw ni. Khawvel rambung lien lemhai le thilthawthei lemhaia innghat kan tum naw a, Pathien nangma chu innghatna tlak i nih. Vawisun hin kan kohran khawm ni sienla, kohran pawl dang danghai ta ding khawm an nghatna tlak chu Pathien nangma chau i nih ti hi a tharin kan hriet a, kan hung acknowledge a nih Lalpa, i thilthawtheina mak tak el hi nangman a mipuihai kuoma hung puong thar rawh tiin kan ngen che a nih. Hi natnahai khawm hi aw Lalpa, khawlai ram thlalera am a ni mi tir hmang pek la, khawlai tuipuia am a ni mi tir hmang pek la, mipuihai ta dinga himna hi hung intlun ta rawh tiin i lunginsietna kan ngen che a nih. Mi ṭamhai le mi beidonghai ta dingin an fak ding an dawn dinghai khawm hung buotsai pek la, kan mamaw ang sengin Lalpa nangman mal hung sawm rawh tiin i lunginsietna kan ngen che a nih. Aw Lalpa, hi lai hmuna inthokin mipuihai kuoma Palm Sunday message hril kan tum a, Thlarau Thienghlimin mi ṭhangpui la, mal hung sawm rawh tiin i lunginsietna kan ngen che a nih. I Bible thuhai tlawmte kan hang hril lang tahai kha, ṭha i ti ang taka mal mi sawm pek a, hril langna khawm mi ṭhangpui dingin i lunginsietna ka hung ngen a nih. Hi lai online-a thuhril lo ngaituhai popon Thlarau malsawmna an lo dong ngei theina dingin nangman kan thuhai mal mi sawm pek rawh tiin Lalpa Isu Krista hmingin ka hung hni che a nih. Amen. Le ei hril tah ang khan, vawisun hi Palm Sunday a na. Palm Sunday zata ei hril ṭhel thei ngai lo chu sabengtung ti hi a nih. Chuleiin chun hi lai Pathien thua ei hang tiemna le Zekaria bung 9 chang 9 inthoka chang 10-na ei hang tiem inthoka ei hang hmuna a khom khan Pathien thiltum laia poimaw tak el sandamna sin, mihai ta dinga hung thaw ding laia hmangruo poimaw taka hmang sabengtung hi a tlawm tiin hang hril inla, ieng leia sabengtung kher kher hi Lal Isun chuongna dinga hmang am a na ti hi a hmasan tawite ka hang hril nuom a. Sabengtung hi ieng leia hieng anga hmang kher am a na, a ṭuon rang lei amanih, chu lei khom chu ni naw. A hrat filawr lei amanih ti inla, chu khom chu ni chuong naw. A hmel hi ṭha amanih ti inla, chu khom chu ni chuong naw. Pathien thiltum, Messie hi sabengtung chunga, sabengtung te chunga ngeia chuongin Jerusalem-a ropui takin a lut ding a nih ti zawlnei Zekaria'n a lo hril. Kum za iemani zat hmaa, Lal Isu Krista taka hung pieng hmaa, zawlneiin a lo hril chu a tlung kim theina dingin hieng thil hi a hung um a, Lal Isu chun sabengtung hi a hung hmang a nih ti hmasan ei hang hriet ka nuom a. Zekaria bung 9 chang 9 ei lo tiem ta khan fel takin chu lai thu chu a hang hril sa a nih. A le Pathienin a naupa Isu Krista hi sabengtung chunga ieng leia chuong hi a hung phal am ning a ta. Hi lai thu hi hril ding tam tak el chu a um ding a nih. Sabengtung chu ieng leia Isun chuongna dinga hung hmang hi Pa Pathienin a phal am a na. Chu lai thu chu hril naw hne naw inla khom tam tak el thu fun ding a nih ti hi ka hei ring a. Le pakhatna chun sabengtung hi rongbawlna hmang hlak sa, sap ṭawng chun service animal an ti la, chuong ang sa chu a nih. Chuong chu ni leiin sabengtung hi a ṭangkai em em a, a ṭangkaina chi dang dang a um a nih. Hmun ṭhenkhata chun bu chilna ding khomin an hmang hlak a. Hmun ṭhenkhata chun lo inletna ding khomin an hmang hlak a. Hmun ṭhenkhata chun ram hla tak taka thil rik tak tak el hai phurna dingin, ṭhenkhat chun bu dam, ṭhenkhat chun ṭek lei dam, ṭhenkhat chun thil rik tak tak el insung bungruohai phurna le thak inlawnnain an hmang a, thil dang tak khom an hmangna um hlak a nih. An puma chinin an khan an hnuoia, sa hmel ṭha bek chu an ni naw khomin, sin tam tak an thaw thei a, ṭangkai tak an ni leiin, mihriem ta dingin an ṭangkai hle a nih. Sabengtung hi vairam rila ei zu fe chun tulai khom tam tak el hmu ding a la um zing a. Chuong anga sabengtung chu hmang ṭangkai a ni leiin tulai chen khomin a hmangtu ṭhenkhat chu an la um ve zing a nih. Lal Isun mihai rongbawl hi a hungna san a nih ti suklangna dingin Jerusalem-a lutna dingin sabengtung hi a hung thlang a nih ti chu ei Pathien thuin a mi hril dan a nih. Sabengtung hi ei hril tang chun sa inngaitlawm, sa nun innem a ni leiin, sakawrhai, sahrang hrathai anga hel inhawlna khom hi a nei naw a. Chuleiin chun inngaitlawm takin a um hlak a. Annawleh nun innem takin a um hlak leiin, Lal Isu Krista khawvel sandam dinga hung hi inngaitlawm taka Pa thu zawma mihriemhai sandam hi a hungna san a ni ve leiin, chu message, chu thil chu an zawmpui ve na lai lien tak el a um a. Chu chu a hung thlangna san niin ei hriet a nih. La hril zawm pei dinga ngai ei ta. Isu Jerusalem-a ropui taka a lut hma char khan Zebedai naupahai, Jakob le Johan hai nu kha Isu kuoma hung a, hieng hin a hung ti a nih. Ka naupahai pahni hi i rama i chang tieng pakhat, i voi tieng pakhat, inṭhungtir in, inṭhung theina dingin thu pe ta la, a hung ti a. Isu ruok chun vanrama ṭhung pha hluo dan ding chu hnuoia ei zuk ngai dan le mihriemin ei hang tinzawn ang el a lo ni naw zie le kha nu khawm khan a zuk ngai dan el kha a ni naw a ni ti hi fel takin a hang hril pek a. Balloon mut pum chun a nina baka lien a tum pha le a koi hlak angin ei inphu tawk neka liena um ei tum pha le ei sie hlak a nih, an ti po a thaw a. A nau pasalhai Jakob le Johan hin Pathien lalṭhungpha chang tieng le voi tieng an hmun ṭha hi hluo chin la ti hi a dit dan thu hung hril a. Isun a lo bau khat a, upa mit lien an ti po chu tuok niin an lang a nih. Chuleiin chun Isun hieng hin a ti a, in hni hi in hriet naw a nih. Ka no dawn ding chu in dawn thei ding am a nih, a ti a nih. Anni chun thei e a, an ti a nih. Lal Isun a ni ngei, a dawn chu dawn thei ngei in tih. Nisienlakhawm, ka chang tieng pakhat, ka voi tieng pakhat, ṭhungna ding thu ruok hi chu keia pek ding a ni nawh. Ka Pa i buotsaihai chan ding a nih, a ti a nih. Hi hi lai tak hi ṭha ka ti em em a. Ka Pa i buotsai pekhai ta ding a nih, a ti a nih. Pa i buotsai pek nghak zo lova, Pa i buotsai nghak lova, mawi kar lo nghak hlai hi muolphona lien tak a nih. Jakob hai le, Johan le Jakob hai nu khawm hin Isun a lo bau khatna san iem a na ti chun, an hang zui dek dek a, Isu zirtir lai an hang ṭhang a, Isu ṭhuoiruoi a, a sina ienga iengkhawm tam tak an la thaw hman hmain, vanrama ropui taka chan ṭha lem chang chu an lo nghak hla a, chu chan ding chun an lo inbuot, an lo hang beisei thu hi an hril mawl mawl a nih. Chuong ang mi chu tulai kohrana khawm hin tam tak el ei um niin an lang a nih. Rinum tuor pei si lo, chan ṭha chang nuom tama tam el ei hung pieng a nih. A thaw tieng panga chu thaw pei mang si lo, mipui ṭhuoitu tu ni nuom tama tam el khawm hi ei um ding a nih. Tulai hin kohran sungkuo khawm hin thaw ding le seng ding le tum ding tama tam el a um a, tam tak chun a tum tieng pang nekin a ropui le a mawina tieng pang lo thlirtu tam tak el le ni nuomtu ei pung a nih. Chuleiin chun Pathien ram le kohran fe dan hi chieng takin ei ngaituo nuom a um thar a. Lal Isu Kristan khawvel sandam dinga hung zawng dan hi ei en chun, inngaitlawm takin a hnuoihnung dinhmun inchuin a mi hung zawng a nih ti hi hmu a nih. BA pass ding chun ABC-a ṭan phawt a ngai a. ABC chieng tawka ei hriet naw chun thiemna ṭha tak chu ei nei thei nawh, BA ei pass thei nawh, matric khawm ei pass thei nawh ti chu a hretuhai vawng ei nih. Sin ropui tak thaw ding chun sin inhnuoia pass hmasa ngai a. Lal Isu hnungzui laia a tawp chen khawm la tlung pha lo, annawleh thaw ding ang chin khawm la thaw pha lova, vanrama ṭhung pha lo inchuh hmasa el hi chu a kal hmang khawm chu a lo ni naw reng a nih. Chuleiin chun khawvel lalṭhungpha chu a chu hrat hratin an chang a, a chu hrat le a tlawm insuo lo a, a chu hrat le zangai lo, na chang hre lo a, chu hrat hai khan lalṭhungpha chu an chang ting reng a nih. Nisienlakhawm muolphona vawng a nih. Pathien dit dana ropui a ni naw chun mihriemin ropuina ei ti hi a ropui tak tak thei ngai bik naw nih ti hi vawisun hi lai thu inthawk hin ka hei hril sa nuom a. Pathien ram ruok chu chuong ang chu ni lovin, hratna lei chu hrat lei khawm a ni nawh. Inngaitlawm taka Pathien thu zawm hi Pathienin a dawm sang nuom hai an nih a. Pathien chawimawina ei ti, Pathien takin mawia i ngai kha a chawimawihai chu an na. Pathienin mawia i ngai lo, maniin lo inchawimawi le lo insukmawi ringawt el hi a mawi ei ni bik tak tak ngai naw nih ti hi. Thuthlung Hlui Genesis ei en chun Joseph chu a dinhmun se tak ela a tlak lut dan kha ei hriet a, sei takin hril naw ngei ta. Joseph dinhmun chu a unauhaiin a mang nei a hril a inthawkin an thik a, a chuongchun nasa takin an sawisel a nih. Anni chun a pa ruoi khawmin an ti nghe nghe vo niin an lang a nih. Nisienlakhawm Joseph chu khang anga dinhmun se tak ela um ding khan a mang thu hril a inthawk khan a unauhaiin nasa takin an sawisa a. A tawi zawnga ei hril chun a tawpa Midian mi sumdawngtuhaiin an inchawk a, Aigupta rama a tlung phak a nih. Aigupta rama zawr thlakin a um a, chutaka chun Pharaoin a mang a hrilfie pek leiin nina insang tak la pek a, ti ngei ti, mi ringum a nina kha Pharaoh lal ropui takin a hmu a. Chuleiin chun a dinhmun se tak el kha Pathienin hung dawm sang a tum a, Joseph a kuoma chun Pathien a um pei a. Chuleiin chun dinhmun a chu khawma chu ngai lo pa khan a ngaituona khawm ṭhang ve phak lo, Aigupta rorelna, bu le bal tienga, economics tieng control tu ropui takin Pathienin a hung hlang kai a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin chun Pathienin mawi dinga ti hmaa mawi inchu hi mawina tak tak a lo ni chuong nawh ti hi ei hmu thei bawk a nih. Hi laia in hriet naw nih. Kohranhai khawmin Pathien kuoma ei hnihai hi ei hriet lo voi iengzat ei hni ding ti hi ei hriet naw nih. Tam tak chun khawvel malsawmna hi ei hni hlak a. Tam tak chun ropuina khawm ei hni hlak a nih. Kei khawm naupang ti kan ni lai, pawl li pawl nga chau kan chuk lai hin ka ṭawngṭai ve zat a, ka sam lo. Aw Lalpa, ka ruolhai lai hin a lu tak mi ni tir rawh ti hi ni tina ka ṭawngṭaina ni hlak a nih chu. A lu tak ni hi ka lo inhawk bek bek a nih chu. Ka ṭawngṭai zat le, aw Lalpa, ka ruolhai lai hin a lu tak mi ni tir rawh ti, a mak khawp el kha laia lu ka ni nuom dan kha. A tu hin chu a lu ni nuom ti lem kha chu a teua hnai ta loin ka um lem ta niin ka hriet a. Kha laia ka ruolhai lai na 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 khan chu. Ana chu naupang mawl takin umzie nei, a umzie hre rak lo ei ṭawngṭai khawm kha Pathien hin a lo rel thiem khawp el a. Kan class-a chun a lu tak chu ka ni zie ni chu. Roll number pakhatna a thiemin dawtin an sie hlak a, a hming, an sanga khan an mi sie hlak a na. Ka mark hmu chu chu lai na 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 chun pawl inhnuoi lai khan ka thaw khawm ka thaw ṭha thei khawp el a nih. Na chu ka hung lien deu deu a, ka mawl deu deu, ka bo deu deu, ka bo deu deu a. Bible kan zun chuk lai lem chu mi mawng dapin ka zu ṭhang a nih. Chuong ang khawp chun, ana chu lu tak mi ni tir rawh ka ti ta naw lei khawm amani khawm chu ka hriet nawh. A ti khawm ka ti ta ngai chuong nawh. Ka hril nuom tak chu, ropui ei ti mihriemin ei nuom em em a, ana chu Pathienin a suk ropui lohai chu ieng angin insuk ropui hai sienla khawm muolphona le Pathien mit tlung lona a ni pei a nih. Mathai bung 20 chang 28 ei tiem chun, Lal Isun, tukhawm nangni laia mi lien ni nuom phawt chu in rawngbawltuin a um ding a nih. Mihriem Naupa hi rawngbawl peka um dinga hung a ni naw a, rawngbawl ding le mi tam takin tlanna dinga hringna pe lem dinga hung a ni ang hin a ta, tiin ei hmu a nih. Hienghai po po khawm hieng sum up, hieng lak khawm chun, Lal Isu hungna san tak chu sandamna, mi tinin Pathien le mihriemhai inrem thei ta lo khan, inrem nawkna an hung nei theina dinga tlawm taka amain Calvary Cross-a tuora, eini misuolhai leia thia, eini ta dinga thisen suoka min tlan hi Pathien program le thiltum a ni leiin, Chu chu a hung sukpuitling theina ding chun inngaitlawm taka Lal Isun Calvary Cross-a tuor a hung thlang a nih. Chuonghai po po chu ka hung dan le ka hungna san chu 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 a nih ti mihaiin an hriet theina dingin sabengtung a hung thlang a nih ti chu ka hei hril nuom chu a nih. Sakawr ei ti chun indona tieng mi hrat khawkhenghaiin an hmang hlak. Sahrang, sahuoisen indona hmangruoa an hmang hlak a nih. Lalpa chu a hung dana hin indo ding ang zawnga hung hin an lang naw nih. Chu nek hmanin tlawm taka Pa thu zawma khawvel mihai le Pathien inrem ta lo kha remna thu a hung thlung theina ding chun Calvary ama ngeiin tlawm taka hung tuor hi a lo thlang a nih ti hi an lang theina dingin hi lai thu hi a hril a. Chuleiin Mathai ziek, Jerusalem-a ropui taka chawimawi a lut hma char khan thil tam tak el a lo tlung hman a nih. An ngaitlawmna hi a thil tum pakhat laia poimaw tak a na. Chuleiin chun Isun ngaitlawmna chu khawvel ta dinga sandamna hung tluntu ding a ni leiin, khawvel ta dinga sandamna a tlung theina dinga thil tum poimaw tak el a hung phu suok theina ding chun Lal Isun sabengtung chunga tlawm taka chunga hung hi a lo thlang a nih ti chu ei hmu a nih. Jakob le Johan hai nu thil tum le thil hnihai a hrilfie pek zo char khan Lal Isu chun a zirtirhai laia pahni a tir a, an kuoma, "In hma zawna khuoa sawn va fe unla, sabengtung thlung a kawla te le hmung in ta, chu chu sut unla hung kei ro. Chun tukhawma a kha ieng dinga in sut am a na an ti cheu chun, Lalpan a mamaw a nih ti ro, chuongchun a hung inkeitir el ding cheu, a hung inchawitir el ding cheu a nih," an ti a nih. Sabengtung hi pakhat nawka ding chun inremna, inentirna tieng sa a nih. Mihriem le Pathien inremna tieng hi a focus-na sa a nih. Pathien le mihriem inṭawm thei ta lo, Pathien le mihriem inzawm thei ta lo, Pathien le mihriem an kar hla em em el hi Lal Isu Krista thisen chun sukhnaia um theina dingin, eini ta dingin Calvary Cross-a khan a hringna thapin a mi hung zawng a nih ti hi ei hmu a nih. Chuleiin chun Isu Kristan sabengtung a hung thlang hi inremna intluntir dingin le inremna tieng a hungna san a nih ti hi suklangna dingin Pathienin thil ropui tak el a hung thaw a nih ti hi ei hmu a nih. Indo mi chun indona ding chun hmang ngai naw nih. A san chu, sa hrat khawm a ni nawh, sa ropui khawm a ni nawh, sa ṭuon rang khawm a ni nawh. Indona dinga chun hril ding um lo a nih. Amiruokchu Lal Isu thil tum sukpuitlingna ding entir vena dinga poimaw tak el chu inremna le inngaitlawmna tieng pang a hung kawk hi a nih. Zekaria bung 9 ei tiemna chang 10-a khan iem a ti ei ti chun, Ephraim-a inthokin tawlailir chu sat thlang ka ta, sakawr chu Jerusalem-a inthok chun, chun indona thalngul chu sat thliek ni tang a tih. Chun ama chun hnamhai kuoma chun inremna thu hril a ta, a ram awp chu tuipuia inthoka tuipui chen, vadungpuia inthoka leihnuoi tawp chen ning a tih, a ti a nih. A huoi le a hrang tieng zawng pang reng reng kha Lal Isu hin a hung tum naw nih ti hi ei hmu a nih. Tienlai Romhai awpbetna hnuoia Jerusalemhai chen khawm hi a lo um a, lo tla lut an leiin, mipui mi intel chun, aw, Messia Kristan tlantu ding a hung pha chun, hi khawvela a mi awpbettu Rom sawrkar lien lai hi nasa takin mi hung ṭhiek pek a ta, mi sukchimit pek a ta, nasa takin mipuihai zalen loa um hi a mi sukzalen ding a nih ti mihai beisei dan chu a nih. Amiruokchu Lal Isu chun chuong tieng pang chu a focus a ni naw nih. Ama chun indona amanih, sirde theihai sirde chu a thil tum ta a la ni naw nih. Sirde hun chu la nei ding a nih, nisienlakhawm vawisuna Isu chawimawia hungna a, a thil tum tak chu thil dang a ni naw nih. Pa thupek angin khawvela inngaitlawm taka pieng a, a dinhmun popo maksan a, vana inthoka hnuoia mi hung zawnga hung hi. Ama chun inngaitlawmna le Calvary-a tuorna popo, hmelsietna popo kha dawl khawma, ama chunga vur khuma, ama chunga innghata mi sandam hi a thil tum a nih. Zawlnei Isaiin chu lai thu chu a lo hril a, 53-na chun. Ei aia ama an pekna thu hi nasa takin a hril a nih. A vuokna invuolahai chun sukdamin ei um ta a ti a nih. Pathien Naupa meu ni sien la khawm, khawvel hnuoi le van siemtu Lalpa Pathien chu ama le ama insuktlawmin, a ninahai sukdanglam rak khawpin a hung a, chu Isu Krista thina lei chun, Isu Krista chun eini chan ding po po chu dawl khawmin Calvary Cross-a thi tlak ei nina dam, muolpho tlak ei nina dam, tuor tlak ei nina dam, rinum chang dinghai po po kha ama chunga bel vawng a, Lal Isu chu Pa thu angin soisak le suknawmnatin a um a, Calvary thisen suokin a mi tlan a nih. Chu chu a hungna san le a mi hung zawng dan a nih a. Chuleiin chun hi lai hin Zekariain a lo hril fel em em, "Aw Zion naunu, nasa takin hlim rawh. Aw Jerusalem naunu, inring takin khek suok rawh. En ta, i lal chu i kuoma hung ta hi. Aw Jerusalem naunu, inring takin khek suok rawh." Khek suokpui ding chu iem a na ei ti chun, Lalin a mi hung zawng dan, tlawm taka a mi hung tlan dan hi, hi tluka mawi le ropui hi um naw nih. Chuleiin chun Jerusalem naunu khek suok rawh a ti hi ieng thua khek suok ding am a na? Lalpa chu sandamtu a na, sandam dingin a hung a. Chuleiin chun Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se tia, a hma tienga fehai le hnung tienga fehaiin an thu insam khawm kha ei ti chun, ṭawng dang danga inthawka lak dawk a na, Hosana ti chu. Tuhin sandam rawh kan ngen che tina a nih. Lal Isu Krista hungna san chu mihriemhai sandam chu ni tawp el a nih. Chuleiin chun chu sandamna chu tukhawma a pel nawna dingin, Aw Lalpa, tuhin sandam rawh kan ngen che a nih. A khektuhai hin kim takin an hriet naw khawm ning a tih. Tam tak chun Rom mihai thuhnuoia inthawka mi sandam dingin an khek a nih. Romhai awpbetna kha ning intel um an ti em em a, chuleiin chun Romhai awpbetna inthawka Lal Messia meu hung ta chun mi hung sandam a ta, zalen takin ei ram hi a mi siem ding a nih ti chu an thil tum niin an lang a nih. Rom lalram thuneina hnuoia inthawka zalenna siem pektu dingin beisei hle hai sien la khawm Isu chun Rom lal sirde le suksiet chu a hungna san a ni nawh. Chu nek hmanin Pathien le mihriemhai inremtirna sin thaw dinga hung lem a nih ti hi inhriettir a tum tak chu a nih. A tuorna le thina hmanga mihai sandam chu a thil inhriettir tum tak a nih ti hi ei hriet dingin dit a um a nih. Chu chu vawisuna Palm Sunday message poimaw tak el pakhat chu a ni ve a nih. Chuleiin chun hi lai thu tak hi hre fu naw pal ei ti ti hin lau um ei ti a. Mihriemin Pathien ei chawimawi ei ti hi mani inchawimawi awl tak el khawm a ni a. Chun Lalpa sandam rawh kan ngen che tihai khawm hin a nina fel tak el hre fu loa khek tur tur khawm hi tam a tam an um ve thei a nih. Lal Isu hungna san tak chu mihriem Pathien le inrem ta lohai inremtirna kha a hungna san a na. Chu chu neka ngai poimaw lem chun hnuoi rama inthawka zalenna ti ringawt el kha chu Lal Isun a focus phak naw nih. Amiruokchu roreltu a ni leiin rorel ding chun a la hung ding a nih. Thupuongsuok bung 19 chang 11 inthawka 16 ei en chun Lal Isu hi voi khat chu hung kir nawk ding a na. Chu huna chun rorelna rapthlak tak a nei ding a nih ti hi ei hmu a nih. A baua inthawka min thilthawtheina mak tak el suok a ta, hnam tin chunga thunei takin sin a thaw ding a nih ti hi a mi hmutir bawk a nih. Sabengtung chu sanun innem a na, sakawrhai anga hrohrang nei khawm a ni naw ang bawkin Lal Isu khawm mipuiin an beisei ang loa hrohrang nei a ni nawh. Chu nek hmanin sabengtung chunga chuongin inngaitlawm takin ei ta dingin a hung a nih ti hi vawisuna ei chang tlang hin fel takin ei hril a. Chuleiin chun, Aw Jerusalem naunu, inring takin khek suok rawh. A khek suokna ding san iem a na ei ti chun Lal Messia sandamtu chu hung tlung an tah. chu chu khekpui ding poimaw tak el a nih ti chu Pathien thuin a mi hang suklang pek niin ei hriet a nih. Tulaia ding chun khawvel technology insang pei hin sabengtung chu chuong lawm lawma ngaihlutna an hlaw ta naw nih. Tienlaia an ṭangkai, tienlaia mi ngaisang, thil dang dang, technology sang tak tak a um hma chun, a tum a tlangin, a pawt phur ding dam, a naw leh mihriem chuongna dam khan an lo nei hlak a. Nisienlakhawm tulai chu sabengtunga chuong neka ṭuon rang lem chu, motor ṭha tak tak tam tak khawm a um ta, vuongna hai, rel hai tam tak tak hmang tlak lem a um ta leiin, sabengtung Lal Isu hun laia an ngaisang ang lawm lawm hin chu ngaisang a lo hlaw phak ta naw thei a nih. Sienkhawm Lal Isun ama hun laia ding chun poimaw taka lo hmang hai a ni ve a nih. Chuleiin chun hi laia inthawka ka hril nuom chu unau dit tak hai, Lal Isu Krista hmaa hin eini nai ang ngaituo chun ienga ṭawm ngai loa inngai chang khawm a lo um thei. Ei hringnun hi mi ta ding chun insit um em em a inngai chang khawm a um thei. Nisienlakhawm Pathien chun hringna tlawm le hringna derthawng, hringna iengma lo, mi tluk zo loa inngaitu tu hi a ropuina puonglangna ding le a hming sukdartu dingin hmangruo poimawna lo hmang hlak a nih ti hi khawvel history-a khawmin tam tak el hmu dingin a um a nih. Kohran sunga khawmin chapo uta umhai chu mi ngainat an hlaw ngai naw reng reng a nih. Ram ṭhuoituhai khawm chapo uta, mipuihai zawr zawr elhai chu tukhawm an ngaisang ngai naw nih. An nina kha an va sel phak naw a, an va sel ngam naw khawmin mi ngainat an hlaw ngai naw nih. Amiruokchu ngaitlawm taka mani nina an hre a, tlawm taka inpha hnuoi mihai reng reng Pathien khawmin a dawm sang a, a chawimawi hlak an ni leiin, ei nina hi eini khawma ei hriet ve tlat hi nuom um ei ti a nih. Chuong ang bawkin eini hringna khawm Lalpa ta dingin poimaw bekin ei lo ngai naw el thei. Nisienlakhawm hringna hrat naw, chau le mawl takhai hi Lalpan a thiltum sukpuitlingna dingin a hmang nuom rawp a nih. Korinth khatna bung 1 chang 18 ei en chun, Cross thu chu bohmang zinghai ta ding chun invetna a na, nisienlakhawm eini sandam mekhai ta ding chun Pathien thilthawtheina a nih a lo ti angin, Pathien ngaia chu a tlawm le a hrat naw lema inngaihai hi Lalpan nasa takin a hmang nuom hlak a nih ti hi vawituka ka hei hril nuom chu a nih. Chuleiin chun Lal Isu Krista mi hung zawngna chu a tlawm tieng a na, an lal tieng le ropuina tieng pangin a mi hung zawng naw a, kei thaw theitu ka ni nawm tia mihai sirde el khawm a tum chuong nawh. Ama chu a ropuina an hriet pek naw a, mi an chawimawina chang an hriet naw khawmin a ngiet chuong nawh. Nisienlakhawm Pathienin vawi khat nana chu chawimawina hi chang ve dinga a ruot angin Jerusalem-in ropui takin a hung lut ni hi vawisun Palm Sunday-in eini khawmin ngaitlawm takin sabengtung hieng lawm lawma hril a hlaw hi a san iem a na ei ti chun, Lal Isun chuong phana a hmang a, chu Isu Krista lei chun ropuina le chawimawina, hming inthangna, sabengtung hin hming a nei pha lem a nih ti ei hriet a nih. Chuong ang tak chun eini khawm Lal Isu Krista ta dinga ei ta di, ei hringna hi ei hmang phal a, ei hringna derthawng tak le Lalpa ta dinga ei pek phal pha chun, iengma loa inngai ni inla khawm Lalpa chun a mi chawimawi thei a nih ti hi ei hriet ve nuom um ei ti a. Le chu po chu vawituka dinga ei thei tawpa ei hril ni sienla, ṭul le ṭha tiengin Lalpan ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.